On parle beaucoup d'amour avant le mariage, mais très peu de ce que le mariage révèle vraiment. Avec le temps, les silences deviennent plus lourds que les disputes et les attentes non dites pèsent plus que les mots prononcés. Le mariage ne crée pas les problèmes. Il révèle simplement ce qui était déjà là. Reste jusqu'à la fin, car ces vérités ne sont pas confortables, mais elles sont nécessaires. Si tu veux comprendre les réalités que personne n'ose dire, abonne-toi. Ici, on observe la vie telle qu'elle est, pas telle qu'on la rêve. Avant le mariage, l'amour regarde avec le cœur. Après, la vie oblige à regarder avec les yeux. Ce n'est pas l'amour qui disparaît, c'est l'illusion qui tombe. Ce qui détruit le couple n'est pas ce qui est dit, mais ce qui est attendu en silence. Plus une attente n'est pas exprimée, plus elle devient un reproche invisible. Être à deux ne garantit pas de se sentir accompagné. La solitude la plus lourde est celle que l'on ressent à côté de quelqu'un qui ne nous voit plus. Beaucoup entrent dans le mariage sans parler des rôles. Chacun agit selon ses croyances, puis s'étonne que l'autre ne joue pas la même pièce. Le temps ne détruit pas les couples. Il révèle les caractères, amplifie les silences et met en lumière ce qui était déjà présent. Aimer est un sentiment. Construire est une discipline. Quand l'effort disparaît, l'amour seul ne suffit plus à porter le poids du réel. Ce ne sont pas les grandes crises qui usent le couple, mais les jours ordinaires, répétés sans attention. Le quotidien négligé devient lentement une distance. Le mariage oblige à regarder l'autre, mais surtout à se regarder soi-même. Et souvent, ce que l'on fuit le plus, c'est la part de responsabilité que l'on porte. Avant le mariage, l'amour promet sans mesurer. Après, la réalité demande sans attendre. Le mariage n'efface pas l'amour, il lui enlève simplement son bandeau. Dans le couple, ce qui n'est jamais exprimé devient lentement une dette émotionnelle. Plus on attend en silence, plus on souffre sans comprendre pourquoi. Il est possible de partager un toit et de ne plus partager l'essentiel. Quand l'écoute disparaît, la présence physique ne suffit plus. Beaucoup se marient avec des règles imaginées. Chacun croit que l'autre sait, puis découvre trop tard qu'ils n'ont jamais parlé le même langage. Le temps n'est ni cruel ni injuste. Il se contente d'exposer ce qui est réel. Ce qui était fragile au début ne peut pas rester caché longtemps. L'amour peut unir deux êtres, mais il ne les organise pas. Sans effort conscient, le sentiment se fatigue face aux responsabilités. Les couples ne se perdent pas en un jour. Ils s'éloignent lentement, dans les routines répétées où plus personne ne fait attention. Le mariage agit comme un miroir silencieux. Il révèle non seulement l'autre, mais aussi ce que chacun refuse de corriger en soi. Le mariage n'ajoute rien à l'amour. Il retire ce qui n'est pas réel. Ce qui résiste au quotidien reste, le reste est tes promesses. Dans le couple, on souffre rarement de ce qui est refusé. On souffre surtout de ce qui est espéré sans être demandé. Le silence transforme l'attente en déception lente. Partager la vie n'est pas toujours partager le monde intérieur. Quand les regards ne se croisent plus, même deux corps proches peuvent vivre très loin l'un de l'autre. Le mariage assemble deux histoires incomplètes. Sans dialogue, chacun continue selon ses règles et l'incompréhension devient une habitude déguisée. Le temps n'explique rien, il révèle seulement. Il met à nu ce qui était dissimulé par l'enthousiasme du début. L'amour peut unir les intentions, mais il ne maintient pas l'équilibre. Sans engagement quotidien, le sentiment s'épuise face à la réalité. Le quotidien n'attaque pas violemment, il use doucement, et ce qui n'est jamais entretenu finit toujours par s'éloigner. Le mariage confronte chacun à lui-même. Ce que l'on reproche à l'autre cache souvent ce que l'on refuse de transformer en soi. L'amour commence dans l'élan. Le mariage commence dans la durée. Ce que le temps ne peut pas supporter n'a jamais été solide. Attendre sans parler, c'est confier son bonheur à quelqu'un qui ignore même les règles du jeu.
Il existe une solitude plus discrète que toutes les autres, celle qui naît quand l'autre est là, mais que plus rien ne circule entre deux consciences. Le mariage échoue rarement par mauvaise intention. Il échoue quand chacun agit selon un rôle appris ailleurs, sans jamais vérifier si l'autre joue la même scène. Le temps ne change pas les êtres. Il enlève seulement l'énergie nécessaire pour prétendre être quelqu'un d'autre. Aimer peut rapprocher deux volontés, mais sans structure, même deux volontés sincères finissent par se heurter. Le quotidien ne détruit pas brusquement. Il érode, et ce qui n'est jamais réparé finit toujours par céder. Le mariage oblige à reconnaître que l'autre n'est pas la cause de tout. Cette lucidité est souvent la plus difficile à accepter. Le mariage n'est pas une promesse nouvelle. C'est l'épreuve de celle déjà faite. Ce qui ne tient pas dans la durée n'était qu'élan. Dans le couple, on attend souvent réparation sans jamais formuler la blessure. L'autre avance à l'aveugle et l'incompréhension s'installe. On peut vivre ensemble et marcher intérieurement seul. Quand le lien n'est plus nourri, la proximité devient vide. Chacun entre dans le mariage avec des règles héritées. Sans les confronter, le conflit devient inévitable. Le temps ne juge pas, il expose, il montre ce qui était déjà fragile derrière l'enthousiasme. L'amour est un point de départ, pas une garantie. Sans responsabilité partagée, le sentiment s'essouffle. Le couple se joue dans les détails, dans ce qui est répété sans attention. C'est là que la distance naît, sans bruit. Le mariage confronte chacun à ses propres limites, et beaucoup préfèrent accuser l'autre plutôt que se transformer.